Maioria populasaun Timor-Leste ne'ebé moris ho vida agrikultura la kontente ho peste hanesan ular-mutin ne'ebé ita sempre haree no hetan iha ai-fuan ka ai-tahan ne'ebé estraga sira-nia produtu. Timor Today wainhira entrevista agrikultór ai-fuan sira iha merkadu ai-fuan Lecidere Tersa ne'e hateten katak sira hetan duni peste ne'e iha ai-fuan no ai-tahan sira, maibé sira la hatene oinsá atu halakon ida-ne'e. Aurelia Borges, nu'udar agrikultór ne'ebé mak mai fa'an tutan nia ai-fuan ba vendedór sira iha Lecidere hateten, sira sempre hetan problema hanesan halo sira-nia ai-fuan la iha kualidade. Entretantu, Inácia de Castro hateten, wainhira sira sosa ai-fuan husi to'os-na'in husi Likisá, peste ne'e iha tiha ona. Tuir Inácia de Castro, ai-fuan sira-ne'e la iha kualidade di'ak. Mutin kona ne'e husi be to'os laran sira na'in mak lori rasik mai, la'ós be mai ami-nia fatin mak kona lae. Ne'e mak sai dodok hanesan. Ne'e duni atu hasa'e produtu iha rai-laran, agrikultór sira husu ba ministériu kompetente atu buka meius oinsá atu hamate peste ida-ne'e. Tuir observasaun Timor Today iha terrenu, ai-fuan barak mak hetan estragus no labele fa'an husi vendedór sira tanba dodok. Ai-fuan ne'ebé mak hetan estragus mak hanesan ai-dila, Hass, ai-ata no seluk tan. Hatán ba problema ne'e, Xefe Sesaun Peste e Ervas Infestantes, Severino Sousa Costa, nia entrevista ba Timor Today esplika katak peste ne'e mosu tanba problema husi klima. Ami identifika ona iha fatin balu ne'ebé ke agora ne'e hanesan duni katak iha estragus husi peste ular-mutin ka ou kutu-puti, ou bahasa Indonesia kutu-puti. Peste ida-ne'e iha oioin, ne'e mak presiza ita halo identifikasaun ida loloos. Peste ne'e estraga ida iha Hass ne'e mak bele ataka fali ai-dila ka, ou ida iha ai-dila ne'e ka, ou iha seluk. Ne'e mak ita presiza haree, agora daudaun ami-nia ekipa halo hela survey ba iha fatin balu atu bele identifika ular-mutin iha ai-dila nian ne'e ami foti sampel ona, no mós iha Hass ne'e ami foti ona sampel balu. Peste ida-ne'e mosu tanba iha klima ne'ebé mak favorese, i klima ne'ebé mak di'ak. Hanesan ita iha tempu manas tiha, depois malirin fali, udan fali, ne'e ke klima ne'ebé ke favorese tebetebes atu ular kutu-mutin ne'e atu moris. Tuir Severino Sousa, iha métodu tolu mak presiza uza hodi prevene peste refere. Métodu atu prevene ular kutu-mutin ne'e, primeiru, ita liu husi alternativa barak. Primeiru, ita liu husi hanesan fízika ho mekánika. Ida-ne'e hanesan ne'e. Primeiru, wainhira ita kuandu haree sinál peste ular-mutin ne'e kuandu tuur ona, por ezemplu, iha ita-nia Hass tahan ka ou iha goiabas tahan sira-ne'ebá, ita halo fízika, ita presiza tesi ka hasai tiha, i depois sunu tiha. Uza métodu seluk hanesan ita bele uza ai-sar kesak, ida-ne'e ai-sar kesak ita dasa de'it, atu dasa ai-tahan sira-ne'e para kutu-mutin ne'e bele monu tiha ba rai. Ida fali mós ita bele rega ho bee de'it. Métodu tolu ne'e ita uza ona, kuandu wainhira mak ita uza métodu tolu ne'e labele, ita sente katak ida-ne'e problema boot ba ita katak ida-ne'e barak nafatin, alternativu ikus ita uza ai-moruk kimia. Husi Departamentu Preservasaun das Plantas identifika katak iha insektisida ida ho naran Canon, Canon 400 EC, ida-ne'e insektisida ke efetivu liu para atu bele kontrola ular kutu-mutin ne'ebé mak agora daudaun iha ne'e. Severino Sousa mós husu ba agrikultór sira atu bele informa lalais problema sira enfrenta ba Diresaun Nasionál Agrikultura i Ortikultura hodi bele hetan atendimentu. Atu prevene problema ai-fuan no modo husi peste ka ular-mutin, Diresaun Nasionál Agrikultura i Ortikultura servisu hamutuk ho parseiru sira hanesan Charles Darwin University no Charles Sturt University halo servisu pilotu kontrola ba moras fehuk-ropa no repollu, no mós AKIS husi Northern Territory, Austrália, hodi halo survey fulan neen dala ida. Ekipa reportajen, timortoday.com.